like the doctors doing the operation. Therefore, the situation in Manipur is more of an ethnic now. Therefore, I believe that both the government of Manipur as well as the government of India has to try their level best for the solution of this. So And the present one, the present situation, which the government of Manipur and the government of India has done, is not enough. We know that. Therefore, they have to do it more. Apni khan sob ke good morning. Aji bujur la khobor koi dibo. Poila ase Indian Army pra tu hoile Agniveer Recruitment Phase 2 Nagaland nimite announce kuri dishe koa ase. Etu tu hoile September mohina te lobo ena koa ase. Army Recruiting Office Rangapahar pra etu recruitment rally tu hoile lobole ase ena koa ase. Etu tu hoile Rangapahar te pra 13 aru 14 September te lobo ena koa ase. Etu tu PRO Defence Kohima and Imphal pra update dia la hisab te ase ena koa ase. Shortlisted hua laga candidates khan tu hoile 1.6 kilometer dauri bole laga test lobo koa ase. Aru physical measurements, medical examination etu rally side te pra hi lobo koa ase. Etu ke sat sat physical fitness basic etu khan bi test kuribo eneka hoi ase. Report hisab te koa ase, moikhan Nagaland te hodai din tinjun bacha tu hoile harai thaki ase eneka ADCP Doctor Tiamanla Phom pra koishe koa ase. Aru moikhan Nagaland majo te bi Dimapur te bishi bacha khan tu hoile harai eneka koishe koa ase. Additional Deputy Commissioner of Police, Women and Juvenile, Doctor Tiamanla Phom pra koishe koa ase. Etu minimum koa ase. Tinta bacha harai ase koa tu minimum tinta bacha hodai din harai thaki ena koa ase. Below 18 years laga ena koa ase. Aru etu tu hoile corona hua piche te hi etu bishi hua laga tu janibo pari ase ena koa ase. 70% nishina missing hua laga cases police logote report kura tu hoile 18 years pra niche ase koi. Aru 80% nishina manu khan tu etu hara majo te pra police khan pra nahole authorities khan pra rescue kurina bacha loi kena ahi ase ena koise. Hoile bi total number tai pra koa nai. Kiman 80 percentage hi koa ase number iman ena tu koa nai ena koa ase. Bosti side phale pra Dimapur, Kohima khan te nishina loi kena ahina manu la ghor te kam kuribole rakhi. Etu khan te pra bi eneka bishi hua laga janibo pari ase ena koa ase. Dimapur aru Kohima te domestic helpers khan manu la ghor te kam kuribole kuntu ani thake. Etu khan tu hoile bishi bhag majority tu hoile Eastern Nagaland laga region te pra hi ane ena koa ase aru kunba middleman nahole dalal kure koa ase. Etu bacha khan ke traffic kurina anibole kunba dalal middleman kure aru commission loi koa ase. Aru eneka bacha khan tu Eastern Nagaland te pra bisari kena ani na Dimapur, Kohima te diye eneka koi ase. Etu karne kun khan dalal kuri ase, etu khan bi bacha khan ke exploit kura te tahan bi mili ase, engage kuri ase eneka koi ase. Aru bishi cases te etu nishina khan ke malik khan pra mari dia, nahole sexually assault kuri dia, eneka kishim kishim bishi tu hoile report hoi thakila tu tahan janibo pari ase, jani kena ahi ase ena koa ase. Etu nimite baba ma khan pra hoile bi etu la opor te mon dia rakhibole nimite koi ase. The Naga Rising khan pra koa ase, Manipur te pra displace hua khan Nagaland te aha khan nimite guidelines tu hoile thakibo lage ena koa ase. Hoile bi tahan pra koa ase, etia tak tu hoile guidelines nahole SOPs khan thakia laga tahan janibo napari kena ase eneka koi ase. Tahan pra koa ase, etu nishina kuria tu hoile bishi khatara ase ena koa ase. Kali porsu modot dibole time te, etu time te nimite bi dikdar ase. Hoile bi age te jaina etu Nagaland te kiman ahi ase, kiman thaki ase, etu najani kena etu tu hoile bishi Nagaland nimite khatara ase aru bia ase ena koa ase. Etu nimite Government of Nagaland pra tu hoile SOPs ase na nai, guidelines ase na nai, etu jawab dibi eneka tahan pra tu hoile koa ase. Kuntu ENPO aru center takhan majo te etia kotha kuri ase, etu la opor te bishi alag alag kotha tu hoile olai ase. Ekdin age te WC NNPG khan pra bi ENPO khan la opor te ki koise, moi apni ke koi dise. To ENPO khan pra tu hoile koa ase, kuntu ajikali draft proposal etu ENPO khan pra Ministry of Home Affairs logote dise koa ase. Etu tu hoile fake draft ase koa ase. Misha mishi laga ase ena koa ase. Tahan pra etu nishina tu submit kura la nai ena koa ase. Aru etu pra Naga manu majo te doubt aru misunderstandings kuri dia etu ke tahan pra sapha kuri dia ase. Aru tahan pra tu hoile sob stakeholders khan logote assurance di na koa ase. Kuntu etia Eastern region laga socio economic uplift kuribo nimite tahan notun arrangement kuri ase, yani etu center tahan majot te etu deal tu hoile banabole ase. Etu para sob Naga manu khan laga cause nahoile sob Naga manu khan laga icha thakia, aspiration thakia, Naga political solution kobi, etu ke hamper na kuribo, etu ke disturb na kuri dibo, eneka koi ase. Statement te ENPO khan para tu hoile fake aro misleading draft etu ke tahan condemn kuri ase aro koi ase kunba manu khan para nijor laga faida nimite Naga manu majot te mistrust thali dibole, biswas thaki tu harai dibole, aro Naga manu khan ke confusion kuri dibole, etu banai kena phela laga ase, eneka koi ase. Tahan para koa ase, ENPO para center logote original proposed draft submit kuria te, kote bi ketia ENPO aro center tahan deal banai lobo, Eastern Nagaland laga national workers khan tu hoile banduk ke saath surrender kuribole dibo koina likhia nai aro nai, ena koa ase. Kuntu etia koa nishina fake draft laga social media khan te bishi phelai ase aro manu khan charcha kuri ase. Tate etu la point bi mention kurina thakishe, etu nai hi nai original te tu, eneka koi ase. Aro kuntu fake draft te ENPO aro Government of India tahan deal banai lobo, etu piche te tu hoile international border khan tu hoile fencing kuri dibo aro particularly Myanmar laga tu hoile fencing kuri dibo koina koa ase. Etu khan sob bi misha ase ena koise. Tahan koa ase, sob Naga manu para jane ase, moikhan artificial borders khan para etu divide kurina ase koina. Etu nimite etu tu hoile misha ase aro etu nishina tu hoile demand kura laga nai, likhia laga nai, ena koa ase. Tahan para koa ase, specially etu moikhan laga border osor phale moikhan la brothers khan, sisters khan aro khandan manu, close khandan manu khan tak bi thaki ase, ena koa ase. To kotha kotha Myanmar te bi kiman etu Naga manu khan thaki ase. Etu khan la bi tahan koa ase. Etu nimite etu khan tu misha ase, eneka koi ase. Tahan para koa ase, etia ENPO khan para demand kura tu hoile dusra nahoi, hoile bi Eastern manu khan laga dream nahoile Eastern manu khan laga aspiration fulfill kuribole nimite, etu tu hoile self governing administrative setup kuribole nimite hi ase. Aro etu bi Article 371A of the Constitution of India hisab te, eneka tahan para koa ase. Etu tu hoile dusra nahoi, hoile bi social, political, economic, educational, cultural aro linguistic aspiration Eastern manu khan laga etu ke fulfill kuribole nimite hi ase, ena koa ase. Etu nimite ENPO khan para tu hoile sob Naga manu khan logote aro stakeholders khan logote janai di ase aro assurance di ase, biswas dilai ase, ENPO aro center tahan majot te deal bana de, nahoile ENPO khan para etu draft proposal patha de ekta point para bi Naga manu khan laga aspiration, kuntu Naga political solution pabole nimite Naga manu khan para etu fight kuri ase, etu ke hamper kuribole, etu ke disturb kuri dibole laga ekta bi point nai, ena koa ase. Tahan para bi etu Naga political solution ke tu hoile full support kuri ase, kuri kena jabo. Hoile bi etia tahan para etu deal bana de para etu ke eku disturb kuribole laga nai. Aro etu para sob Naga manu laga icha, sob Naga manu laga bhalai nimite kuntu kam kuri ase, etu ke disturb kuribole laga nai, ekta point bi nai koa ase. Etia kuntu phelai ase, etu fake proposal, manu khan para Naga manu majot te mistrust kuri dibole, Naga manu khan majot te etu ekjon jon mon namilia olai dibole koshish kura laga ase, eneka koi ase. Kobal bia hua aro mon dukh la ekta khobor hunibole pari ase. July 27 rati 8 baji adha phale Kohima district laga Phesama village te Alto taxi ekta gari giri kena ase koi, aro tate para ekjon manu muri kena ase, ena koa ase. Etu tu hoile Additional SP and PRO Relo T Aye para The Moro Express logote koishe koa ase. Etu taxi tu hoile Kohima phale jai thaki kena ase koi, hoile bi giri kena 250 feet nishina ekdam rangkhang te giri kena ase, eneka koi ase. Hoile bi ki nimite etu gari giri na ase, etu la report likhia tak tu hoile janibo pare nai koa ase. Passenger seat te ekjon bohi thake tu hoile tate spot te para muri na thakishe koa ase, police khan ja time te. Aro driver tu checking pai na ase koi, hoile bi stable ase koi, tai tu thik ase, ena koa ase. Jali Friday te Manipur police khan para koishe koa ase, etu hafta majot te ja ek din dui din age te bunduk mara baji kura te para checking pa duijon civilian tu hoile murishe, eneka koi ase. Aro jagale bi choita ghor khan tu hoile jolai na phelaishe koa ase. Aro jagale bi bishi jaga te Manipur te bunduk mara baji kura la bi khobor ahi ase. Aro jagale Manipur laga Noney district te duita suspected militants group majot te larai khilishe, ena koa ase. Aro tate para duijon manu muri kena ase koi, aro ekjon civilian tu hoile jokhom pai na ase koi, aro tinjon tribal manu khan bi suspected militants khan para tu hoile uthai na lui jai kena ase, ena koa ase. Etu laga incident tu hoile Rengbang village under Kongkang police station te Friday phujur, jagale phujur phale hoishe, ena koa ase. North East Now News pra report dia la hisab te armed group khan pra tu hoile NSCN-IM laga cadres khan ke attack kuri kena ase koi, aro NSCN-IM laga duijon sipai ke morai di kena ase koa ase, aro public jun ke jai dise koa nishina, aro tinjon ke uthai lui jai kena ase ena koa ase. Etu tu hoile Zeliangrong United Front, ZUF laga Makuilong Region Regional Chairman ekjon ke tu hoile mari kena morai dia laga Tamenglong District te pra paise ena koa ase. Tai tu hoile July 19 te kunba khan pra uthai lui jaise koa ase, aro tai ke morai dina thakia tu bishi guli khan jakham pala, tai la gao te bishi guli khan dikhise ena koa ase. To etu piche te Zeliangrong Naga communities laga bishi outfits khan pra tu hoile NSCN-IM pra Kamai ke tu morai dise ena blame kurise koa ase. Etu khan hoa piche te jali tu nishina hoise koa tu khobor ahi ase. Hoile bi duita party phale na hoile NSCN-IM phale pra bi official report nai. Moikhan aji sham phale na hoile kali tak tu jani jabo. Jali July 28 te Indigenous Tribal Leaders Forum khan pra tu hoile koi ase, Manipur te etia notun railway khulia Khongsang Railway Station etu tu hoile illegal bunduk guli business kuribo nimite na hoile anibo nimite istimal kuri ase eneka koi ase Manipur te anibole. ITLF khan pra tu hoile allege kuri ase, etu sob tu hoile Manipur government pra jani ase, full knowledge te pra etu hobole di ase eneka koi ase. Etu Manipur te via Khongsang Railway Station te pra thamadam guli bunduk khan tu ani ase ena koa ase. Etu tribal body khan pra etu bi allege kuri ase, etu guli khan bunduk khan tu hoile Kuki-Zo tribal settlements khan te, Kuki-Zo manu khan thakia bosti jaga te attack kuribole nimite etu ani ase ena koa ase. Etu nimite concern authorities khan pra etu la opor te sabo lage ena tahan pra koa ase. Tahan pra koa ase kuntu Manipur police laga na hoile security forces laga guli khan bunduk khan chor kurise koise, etu jamla jate etu Meitei mob khan pra chor kurina etu bunduk khan guli khan istimal kurina etu bar jamla te takhan Kuki-Zo tribal manu khan ke morai di ase na hoile attack kuri ase ena bi allege kuri ase. Aro tahan pra tu hoile kuntu NSCN-IM laga kilonser pra milina thurise, etu la opor te bi tahan pra koa ase, etu nishina Manipur te thamadam ani kena bikai ase. Aro etu piche te NSCN-IM khan pra tu hoile takhan laga deputy kilonser senior leader pra etu nishina kura la opor te bishi asurit lage la tahan pra koa ase, aro investigation lua ase, etu nishina galat kam kura te milia laga janise koile, thurise koile action lobo, saza dibo eneka NSCN-IM khan pra tu koise. National Commission for Women khan pra tu hoile Manipur te duijon Kuki maiki ke kuntu naked kurina lui kena beraise, etu laga opor te center logote jaldi hi report hoile submit kuribo ena koa ase. Jagale bi Manipur la sports persons khan pra tu hoile Mizoram la Chief Minister Zoramthanga against te Imphal te protest kurise koa ase, aro tai laga effigy Zoramthanga la jera khan nishina noksa khan banai kena jolai kena protest kurise koa ase. Tahan pra tu hoile koa ase Zoramthanga pra etu Mizoram te kuntu rally luise, Kuki-Zo manu khan ke support kurina tate participate kurise, etu galat kurise ena koa ase. Zoramthanga pra tate participate kura tu, aro tai pra koa nishina Zoramthanga pra media aro Manipur Chief Minister against te koise koina etu khusa uthina bishi protest kurise ek din dui din age te bi, aro bi jagale etu nishina sports persons khan pra protest kuri ase eneka koi ase. Aji phujor la khobor imana thaishe. Moi apni rati laga episode te log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi. Aji apni din tu bishi bhal pra jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.